Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 18, a neu 1 pan 5, 10, 12 pan 14 ciang. Tua hunin Jesu kiangah a nungzuite hong pai uh a, vantung gamah kua lian pen ding ahi hiam, ci-in a dong uh hi. Jesu in naupangno khat samin a lai uhah a koih hi. Tua ciangin amah in, a man takpi kong genin ah, note kikhelin hih naupangno bang na suah kei uh leh vantung gam sungah na lut thei ngei kei ding uh hi. Hih naupangno bangin a kiniamkhiat peuhmah vantung gamah a lian pen ahi ding hi. Keima minin hih naupangno khat a sangte peuhmah kei hong sang ahi hi. Note in hih naupangnote lakah khat peuh na simmawh khak loh nadingun na kidawm un. Bang hang hiam cih leh note kiangah kong genin ah, amau vantung mite in vantunga om ka Pa mai mu-in a om tawntung hi. Note in bangci ngaihsut na hi uh hiam? Mi khat in tuu 100 nei henla, tua tuute lakah khat gammang leh, amah in tuu 99te mual tungah nusia-in a gammang tuu a zong dingin kuankhia ding hi lo ahi hiam? A man takpi kong genin ah, amah in tua a gammang tuu a muh kik ciangin, a gammang lo tuu 99te tungah a lungdamna sangin tua tuu khat hangin a lungdam zaw ding hi. Tua mah bangin vantunga om na Pa un hih naupangnote khat a manthan ding a deih kei hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.